Apollinaire a lu mes poèmes. Il les a bien aimés. Il m'a téléphoné au milieu de la nuit pour me le dire. C'est fou, mais c'est comme ça. Un poète est tombé d'un arbre. Sans pépins, sans noyau. Un poète est tombé d'un arbre. Dans mon verre de lait, un ver de terre rencontre un ver de prévert. Oh, je suis ver de rage. Et je ne suis ni lu, ni chanté, ni adoré. Anonymement, je trace des lignes sur une feuille blanche déchirée. C'est un slameur à la sauvette. Il slame sur l'allume-sette tous les matins de 5 à 7. Il en a marre de faire des rimes, il en a marre de ses maximes. C'est un slameur à la sauvette perdu derrière sa salopette. Pom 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 pom. Il y a toujours un Brassens qui traîne quelque part sur le zinc d'un bistrot, sur les cordes d'une guitare. Il y a toujours un Brassens qui traîne quelque part, un Brel, un Ferret, un poète maudit qui dessine ses nuits sur une courbe infinie. Un Rimbaud, un Verlaine qui caresse ses nuits sur une courbe infinie. Pom, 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 je les emmerde, les journalistes qui me prennent pour un con, alors que j'écris un milliard de fois mieux qu'eux. Je les emmerde, les journalistes qui se foutent de ma gueule. Je suis un poète, je suis un artiste. Ils ne sont que de la merde. Et moi, je préfère celle des pigeons. Je vous laisse ce poème écrit sur une nappe en papier pour vous torcher le cul. Je vous laisse ce poème écrit sur un ticket de métro pour vous curer les dents. Je vous laisse ce poème écrit sur un mur délabré pour vous cogner la tête. Je vous laisse ce poème pour chaque jour de votre vie car le ciel est beau, mais